Ala diɛ yɛ kɔn gan Nuɛr kɔn diaal. Tam yɛ bi benä. Young generation pay benä diɛ yɛ kɔn diaal tharam bi ran kui̱c. Banɛ rɔ ŋa̱cni kɔn diaal ba kui̱c ni gat tɔt pay dap. Ko tɛm ni kɛ 15 wala 16 year ɛ wä nhiam. Banɛ rɔ ŋa̱cni kɔn diaal. Ɛ pɛm kuäk kɔn jɛ, kuäk kɔn jɛ, kuäk kɔn jɛ. Pɛm di̱i̱t a go̱o̱r kɔn. Pɛm go̱o̱r kɔn kɛ dup ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Mɛn kualɛ la̱t jɛ thi̱n ɛn pɛm kuäk kɔn. Canɛ yɛ kuäk mɛ palɛ yɛ kɔn piny. La ji̱n thilɛ mi pen pɛl mi ci la̱t du mɛ lätdi mi ci la̱t du gɔaa. Tuarɛ ji̱n wa lel nu, wa lel nu, wa lel nu. Ti diaal lätdi tɔ mɛ lätdi mɔ ji̱ rɛy ti diaal ɛ tini ti lät kɔn kɛ tɔ. Mi ci la̱t kɛ gua̱a̱th thilɛ mi bi ji̱ pen pɛl. Pɛm mɔ rut. Dunda mɛ la riɛk dan cu.